nic nevadí. Můžu ztratit občanku a slíknout ze střechy, to nevadí. Jen když jsem teď šťastný, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, tam já chci. Žiju si svůj disko příběh, všechno se nám otevírá, všechno je po správně načatý. Žiju si svůj disko příběh, už nám jede naše tramvaj, ve který jsme jenom já. Kto je týždenník? Pero. Nemám. Súruška. Máme iba fixu. Tak fixu. Ďakujem. Ako to, že nemáte pero? Pero je predsa základná pomôcka každého žiaka. Všetci zapäť. Čo sme preberali na poslednej hodine? Kde sú všetci? Kde je triedna kniha? Zdrhli. No ty nech si ma neprajú. Čo s tým urobíme? Čo s tým urobíme? Čo sa to tu deje? A teraz všetci za súdružkou učiteľkou. Nechápem, ako ste si niečo takéto mohli dovoliť. Ukradnúť triednu knihu. Príslušník verejnej bezpečnosti mi ju tu musí doniesť. Kde ste podeli rozum? Budete všetci vylúčení. Máme holé ruce.